Dette er historien om Anna. Hun er 77 år og er en av de som av og til trenger helsetjenester. I de fleste tilfeller går alt som planlagt innen helsetjenesten, men iblant skades dessverre pasienter på grunn av svikt i ulike deler av helsetjenesten. Denne historien viser oss Annas vei gjennom sykehuset. Historien får ulikt utfall basert på ulike vurderinger, tiltak og beslutninger som iverksettes av helsepersonalet. Anna kommer til akuttmottaget sammen med sin datter, siden hun har følt seg medtatt og har hatt vondt i magen de siste dagene. Hun har vært kvalm og kastet opp i løpet av de siste timene. Hei, Anna. Hei. Hei. Jeg heter Åsa. Ja. Jeg er sjuksköterska og jobber her på akuten. Ja, ja. Hur mår du? Det var litt. Fra tidligere behandles Anna for høyt blodtrykk, ellers er hun frisk. Jeg skal ta litt kontroll på deg, og sen kommer alldeles straks doktoren og titta til deg også. På akuttmottaget tar en sykepleier imot Anna. Hun har vondt i magen og har nedsatt allmenntilstand. Når sykepleieren måler de vitale parametrene, har Anna økt respirasjonsfrekvens, lavt blodtrykk og forhøyd puls. Oksygenmetning er litt lav, og hun har feber. Hei, Anna. Hei. Hei. Thomas Friedman Katja er doktor her. Hvor er det med deg? Anna blir undersøkt av en kirurg. Til tross for at hun har magesmerter, finner ikke kirurgen noe som tyder på noe unormalt i forhold til magen. Men siden hun har nedsatt allmenntilstand, blir Anna innlagt på avdelingen for å få litt væske og videre observasjoner. Anna får morfin i akuttmottaget, noe som roer respirasjonsfrekvensen, og i tillegg faller saturasjonen til 93%. Hun får derfor litt oksygen på nesekateter. Ja, så ondt i magen. Åh, haft flere dager. Når Anna kommer til sengepost, blir hun tatt imot av en sykepleier som skal jobbe nattevakt. Det blir tatt nye målinger av de vitale parametrene, og sykepleier kontakter lege for å fortelle Anna status og hvilke verdier som er målt. Det har nå gått 3 timer siden Anna kom til sykehuset. I løpet av natten tilser sykepleier Anna flere ganger. Anna blir tiltagende urolig og smertepåvirket. Etter en ny kontakt med legen og ulike forordninger og tiltak virker det som om Anna omsider faller til ro og sovner. Tidlig neste morgen når sykepleier er kommet på dagvakt og lege og sykepleier går inn til Anna for å gjennomføre visitt. Anna er vanskelig å vekke. Hei, Anna. Anna, er du vaken? Er du vaken, Anna? Nei. Legen ber sykepleier om å gi oksygen, kontrollere puls, blodtrykk og henge opp intravenøs væske. Det tar samtidig en arteriell blodgass. Hey, vad är det som har hänt? Ja, hon har ingen blodtryck alls nu. Hon är jättesvettig. Hon svarar inte ett dugg på. Okay. Akutlarma på narkosläkare. Anna! De neste minuttene blir Anna tiltagende dårlig, og til slutt er hun blitt ukontaktbar. Anna er bevisstløs, har sluttet å puste, og har ingen tegn til sirkulasjon. Det alarmeres for hjertestans, og hjertelungeredning startes umiddelbart. Hjertestansteamet kommer til, og hjertelungeredning pågår en stund. Jettebra. Forbereder du for intubasjon? Ja, jeg forbereder for intubasjon. Anna får tilbake sirkulasjonen, men våkner ikke opp. Hun blir overflyttet til intensiv, men får en ny hjertestans og dør 14 timer efter at hun kom til sykehuset. Det ble et tragisk utfall for Anna, men ved noen andre vurderinger, beslutninger og tiltak kunne forløpet fått et annet utfall. Ja, hejsan, det här var Thomas Widmark, kirurg från er på akuten.
Du, jag ringer för att diskutera en patient med dig. Det här är en kvinna som heter Anna som är 77 år gammal. Hon är tidigare ganska så frisk. När Anna kom till akutmottaget vurderade lägen att Anna skulle läggas in för vurdering och övervakning. Anna skår 5 poäng i NEUS. Kirurgen ordinerar infektionsstatus och det blir tatt blodprover till dyrkning. Det startas upp med antibiotika och det ordineras 2 liter ringacetat i löpet av 2 timmar. Hon flyttes till sängepost och det beställs röntgenöversikt abdomen. På avdelningen följer sykepleier nöje med på Anna och tar regelmässiga målningar av vitala funktioner efter ordination. Hon dokumenterar NEVS. Anna blir i löpet av natten orolig, plockade och påverkade. NEVS-poängen stiger eftersom timmen går. Sykepleiere är orolig för Anna. Hon ger oxygen och ökar hastigheten på infusionen. Hej Thomas. Därefter tar hon kontakt med lägen på telefon och rapporterar om förvärring av tillståndet till Anna. Lägen uppfattar situationen som allvarlig och ber sykepleier kontakta den mobila intensivgruppen MIG. Samtidigt som lägen kommer till Anna kommer också anestesilägen från MIG för att vurdera Anna. Hej, hur är det med dig? Anna är svårt medtatt, har ökat respirationsfrekvens, har nedsatt cirkulation och har lav diurese. Efter samråd med anestesilägen överförs Anna till intensivavdelningen för vidare behandling och övervakning. Det är inte så hårt. Nej. Hon behöver mycket syrgas, hon får vätska, hon har kissat dåligt. Det känns som hon är så pass mycket sämre att vi inte kan ha kvar henne på avdelningen. Nej, precis. Frågan om hon får plats att se på intensivvården. Mm. Ja, det är det. På grund av respiration och cirkulationssvikt har Anna behov för respirator ett par dygn. Anna visar rask tegn till bedring och kan överföras tillbaka till sängepost allerede 2 dagar. Och efter ytterligare 2 dagar kan Anna resa hem. Det är viktigt att regelmässigt övervaka patienters tillstånd slik att förvärring tidigt kan uppdagas och behandlas. Det är också viktigt att jobba systematiskt med den initiala vurderingen och behandlingen av patienten. Be om hjälp dersom du har en patient du inte känner du har tillräcklig kunskap eller känner dig komfortabel med.